T'as aidé? Ouais, impeccable. C'est bien. Merci. Et bonne fin de soirée. Vas-y, Trouillogan. Ces paroles achevées, Pantagruel dit à Trouillogan, philosophe, notre féal, de main en main, vous et la lampe baillez. C'est à vous maintenant de répondre. Panurge, se doit-il marier ou non? Tous les deux, répondit Trouillogan. Que me dites-vous? Demanda Panurge. Ce qu'avez, oui, répondit Trouillogan. Qu'ai-je, oui, demanda Panurge. Ce que j'ai dit, répondit Trouillogan. Ah, sommes-nous là, dit Panurge, face sans flux. Et donc, me dois-je marier ou non? Ni l'un ni l'autre, répondit Trouillogan. Le diable m'emporte, dit Panurge, si je ne deviens rêveur et me puisse emporter, si je vous entends. Attendez, je mettrai mes lunettes à cette oreille gauche pour vous ouïr plus clair. Vous dites d'orgue, mais je crois que je suis descendu au puits ténébreux auquel disait Héraclite être vérité cachée. Je n'y vois goutte, je n'entends rien, je sens mes sens tout hébétés et doute grandement que je sois charmé. Je vous parlerai d'autre style. Notre féal, ne bougez, n'emboursez rien, muons de chance et parlons en disjonctive. Ces membres mal joints vous fâchent à ce que je vois. Or ça, de par Dieu, me dois-je marié. Trouillogan, il y a de l'apparence, Panurge. Et si je ne me marie point? Trouillogan, je n'y vois inconvénient aucun. Panurge, vous n'y en voyez point? Trouillogan, nul, ou la vue me déçoit? Panurge, j'en trouve plus de 500. Trouillogan, comptez-les. Panurge, je dis, improprement parlant, prenant nombre certain pour incertain, déterminé pour indéterminé, c'est-à-dire beaucoup. Trouillogan, j'écoute. Panurge, je ne peux me passer de femme par tous les diables. Trouillogan, ôtez ces vilaines bêtes. Panurge, de par Dieu soit, car mes seuls Micondinois disent coucher seul ou sans femme, être vie brutale, telle la disait Didon, c'est lamentation. Trouillogan, à votre commandement. Panurge, par les cadiers, j'en suis bien, donc me marierai-je? Trouillogan, par aventure. Panurge, m'en trouverai-je bien? Trouillogan, selon la rencontre. Panurge, aussi si je rencontre bien, comme j'espère, serais-je heureux? Trouillogan, assez. Tournons à contrepoil. Et si rencontre mal? Je m'en excuse. Mais conseillez-moi de grâce, que dois-je faire? Ce que voudrez. Tarabin, tarabat, n'invoquez rien, je vous prie. Au nom de Dieu soit, je ne veux sinon ce que me conseilleriez. Que me conseillez-vous? Rien. Me marierai-je? Je n'y étais pas. Je ne me marierai donc point. Je n'en peux mais. Si je ne suis marié, je ne serai jamais cocu. J'y pensais. Mettons le cas que soit marié. Où le mettons-nous? Je dis, prenez le cas que marié je sois. Je suis d'ailleurs empêché. Panurge, merde en mon nez. Dieu, si j'osasse jurer quelques petits coups en cape, cela me soulagerait d'autant. Or bien, patience. Et donc, si je suis marié, je serai cocu. Trouillogan, on le dirait. Panurge, si ma femme est prude et chaste, je ne serai jamais cocu. Trouillogan, vous me semblez parler correct. Panurge, écoutez. Trouillogan, tant que voudrez. Panurge, sera-t-elle prude et chaste? Reste seulement ce point. Trouillogan, j'en doute. Panurge, vous la vîtes jamais? Trouillogan, que je sache. Panurge, pourquoi donc doutez-vous d'une chose que ne connaissez? Trouillogan, pour cause. Et si la connaissiez? Encore plus. Panurge, page. Mon mignon, tiens ici mon bonnet.
Je te le donne. Sauve les lunettes et va en la basse cour jurer une petite demi-heure pour moi. Je jurerai pour toi quand tu voudras. Mais qui me fera cocu, Trouillogan? Quelqu'un? Panurge, par le ventre bœuf de bois, je vous frotterai bien, monsieur le quelqu'un. Trouillogan, vous le dites. Panurge, le diantre, celui qui n'a point de blanc en l'œil, m'emporte donc ensemble si je ne boucle ma femme à la bergamasque quand je partirai hors de mon sérail. Trouillogan, discourez mieux. Panurge, c'est bien chien chier chanté pour les discours. Faisons quelques résolutions. Trouillogan, je n'y contredis. Panurge, attendez. Lui que de cette huée en droit ne peut sans de vous tirer. Je vous saignerai d'autres veines. Êtes-vous marié ou non? Trouillogan, ni l'un ni l'autre, tous les deux ensemble. Panurge, Dieu nous soit en aide. Je sue par la mort-bœuf d'Ahan, et sans ma digestion interrompue, toutes mes frênes, métaphrènes et diaphragmes sont suspendues et rendues pour un cornifice stimulé en gibecière de mon entendement. Ce que dites et répondez. Trouillogan, je ne m'en empêche. Panurge, trute avant, notre féal, êtes-vous marié? Trouillogan, il me l'est à vie. Panurge, vous l'avez été une autre fois. Trouillogan, possible est. Panurge, vous vous en trouvâtes bien la première fois. Trouillogan, il n'est pas impossible. Panurge, à cette seconde fois, comment vous en trouvez-vous? Trouillogan, comme porte mon sort fatal, Panurge. Mais quoi, à bon escient, vous en trouvez-vous bien? Trouillogan, il est vraisemblable, Panurge. Or ça, de par Dieu, j'aimerais le fardeau de Saint-Christophe autant entreprendre de tirer un pet d'un âne mort que de vous une résolution. Si vous aurez à ce coup notre féal, faisons honte au diable d'enfer, confessons vérité. Fûtes-vous jamais cocu? Je dis vous qui êtes ici, je ne dis pas vous qui êtes là-bas au jeu de paume. Trouillogan, non, s'il n'était prédestiné. Panurge, par la chair, je renie. Par le sang, je renague. Par le corps, je renonce. Il m'échappe. Tiers livre. Trouillogan, philosophe, et Panurge. Dialogue. Comment attendre de l'autre, tout philosophe qu'il soit, ce qui ne vous concerne que vous-même. Sois assuré de ton vouloir. Je vois échafaudage, Jean qui démonte échafaudage, Jean qui range échafaudage par terre. Je vois triporteur jardinier avec trois jardiniers. Je vois deux jardiniers avec un touriste qui les interroge sur tondeuse à gazon robotisée arpentant seule le carré ici, et je vois camion d'une entreprise de jardinage dont la porte est restée grande ouverte pour un fond radiophonique avec publicité qu'ils n'entendent pas à 20 mètres où ils sont. Chambord, backstage. C'est là qu'on devait être. Là.